Bien sûr. All right. Drôle 5 heures. Oh là là. La nouvelle scène du Maroc. Christine Drossinter à votre service. Bonjour. Bonjour, j'écoute votre émission depuis le début et aujourd'hui j'appelle pour savoir Si les personnes qui téléphonent sont de vraies personnes. Monsieur, êtes-vous une vraie personne? Comment faire pour vérifier? Drossinter, vous trouvez ça drôle? Ça vous fait rire? Oh bah oui hein. Alors, vous êtes une vraie personne. Merci Drossinter. Cinderella à votre service. Alors, c'est Winston Daniel de Londres. J'appelle le Droll Santa pour savoir comment on fabrique le roquefort. Le fromage ou la musique qui fait du bruit? Le fromage! Le fromage qui fait du bruit dans le bûche! Oh. Vous connaissez? Le roquefort! Oui! Le roquefort! On prend du lait et des chaussettes bleues. Oh! Je comprends maintenant! Christine Droll Santa à votre service. Allô, bonjour. J'ai une question un peu similaire à celle de l'auditeur précédent. Ah oui? La musique qui passe sur Droll Santer, oui. C'est de la vraie musique? On peut l'écouter sur manyrecords.com. Ah mais oui, en effet. Il y a plein de musique. Merci Droll Santer. C'est bien, hein? Écoutez ça. L'air stress, ou le crédit, ou le nas, ou le chat de la vie. Tu as fait chbir, rak, medfoun, madnefek, la mala banon. Ça, c'est vraiment de la vraie musique. J'adore. Merci Droll Santer. À votre service. المال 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 والدنيا غدا بالمال والمال المال المال والدنيا غدا بالمال ما بقى تخوق ما بقى إيمان ما بقى وصحاب وما بقى وعشران ما بقى تخوق ما بقى إيمان ما بقى وصحاب وما بقى وعشران والمال المال المال والدنيا غدا بالمال والمال المال المال والدنيا غدا بالمال قلب وجو على ود المال وانسى دينو على ود المال انسى صعبو على ود المال وانسى ابو على ود المال والمال المال المال والدنيا غدا بالمال والمال المال المال والدنيا غدا بالمال Stop it, stop it, stop it, stop it. Hey. والمال المال المال والدنيا غدا بالمال والمال المال المال والدنيا غدا بالمال غير ستريس والكريديات ويا ناس واش هاد الحياة غير ستريس والكريديات ويا ناس واش هاد الحياة يا فشبر راك مدفون ما تنفك لا مال لا بنون يا فشبر وراك مدفون ما تنفك لا مال لا بنون يا والمال المال المال والدنيا غدا بالمال والمال المال المال والدنيا غدا بالمال وياي ويا يو يا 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 يو بنادم عايش مفتون
بنادم عايش مفتون قالوها بين الماسون وخلاو بنادم مفتون قالوها بين الماسون وخلاو بنادم مفتون يوم غالي والمال والمال المال المال والدنيا غلاب المال والمال المال المال والدنيا غداب المال غير احسن فمالك ولا تموت ندمان غير احسن فمالك ولا تموت ندمان غير احسن فمالك ولا تموت ندمان وياي ويا يو والدنيا غدا قبل مال والمال المال الما واو اي الدنيا غدا قبل مال اي دابي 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 جوي بابلون سيستم اي C'est sur manyrecords.com. All right.